but I stayed on the grind. Fuggy food, take your foot off the clutch. Youngie Dave, Enzi, Jungie Squad, Sibo P, Isugil, Kuzonyi, Zabaki Sango Pai. Begunzi, but I stayed on the grind. Fuggy food, take your foot off the clutch. Youngie Dave, Enzi, Jungie Squad, Sibo P, Isugil, Kuzonyi, Zabaki Sango Pai. Begunzi, but I stayed on the grind. Fuggy food, take your foot off the clutch. Youngie Dave, Enzi, Jungie Squad, Sibo P, Isugil, Kuzonyi, Zabaki Sango Pai. Begunzi, but I stayed on the Good Miss Great. Yandazi ngibani nikalamu ube kuyo le ndawo ufuna uba kuyo if like uzolindela kwabanye abantu ngoba nami bengathi ndingumuntu desperate for uba ndincedwe ngabantu abaninzi uba ndide ndibonakala uba ndiyenza le nto ndiyenzayo. Kodwa ke ndacetyiswa ngumhambi wathi uba mna maveske ndiziphushe qha and then abantu ndizobabona bezizela ngokwabo. And nyhani ke ndathi ndisokwenza loo nto ndabona utshintsho olukhulu. Abantu seyingabo abafuna mna ngoku kanti ibindima belandela emva kwabo ekuqaleni. And ke ngoku imentality zabo bezi-negative towards mna ngendlela yokuba umntu ebengafuni ukunceda but xa uzinceda wena ngoku kuyafuna ngoku yabo. So like ithemba alibulali kudla ngotshiwo. Yandazi ngibani nikalamu igama ngu-Ali. Good Miss Great. Yama nomhambi nikalamu we straight up from Cali. Good Miss Great. Yandazi ngibani nikalamu igama ngu-Ali. Good Miss Great. Yama nomhambi. Good Miss Great. It's an extended play, but the abbreviation yayo ibizwa ngokuba yi-EP. Good Miss Great is an inspirational EP that is inspired by the album ka Eminem no Royster 59 ethi Bad Meets Evil. I think it be released around 2011, 2012, 2010 ukuyikhumbula kwami. Le idea ize nomhambi yabo. Wayendibekela ke ngala Bad Meets Evil. Qha ke wabeyitsho ukuba yona ke ayizuthi be ngola hlobo ncam njengoba nathi indlela esicula ngayo ngazufana no Eminem no bani. So that's where the inspiration of the EP came about. Good Meets Great. So it's a combination EP between Umhambi Wendlela and Prince Ali. So it's more of a freestyling art versus lyricism art, because those are our strong points in the project. Because Prince Ali is a consistent freestyle artist, and Umhambi Wendlela is a consistent lyricist artist. So we came in with an idea of combining the two, and after combining the two, that's where Good Miss Great dreams do come from. Yeah, and in ndayibonayo lifeini izinto eziphumelelayo zizinto ezicothayo. Yabona into ehamba ngesantya esidelelekayo, ubona isantya esidelelekileyo esisesokufutho manje sesikaQongqothwane. Yabona lesantya esiyana sisantya sempumelelo. Good Miss Great unxa uthetha ngento ezininzi yabo, uthetha uneemudi ezingafaniyo. Uyayifumana i-sadness, uyayifumana i-happiness, uyayifumana i-sense of peace. Fumanisa uba okay le i-peace of mind ibe too much, ibe khona ezifumanisa uba okay ngoku abahlekazi ngathi ngobayalwa ngoku baxabene. Yayibona loo nto leyo. Khona ezithetha ngoba like ucacisela uba thina uyazi uba blessed enough. Phana ke siyathetha phandle ngobabalo uba sibabalwe, ngoku sibabalwe nje. Olu babalo olu akho ndidingo ukongeza, ungekho ndidingo uncitshiswa kulo lugqibelela. Blessed enough ke ngoku uthetha phandle ngento enjalo. Ezinye zithetha ngothando. Mna noPrince Ali sibadala ngoku, siyajola and sinabantu esibathandayo. Yabona nathi siyathandwa because singabantu. Ndazibona nami uba ngathi ndiba conscious ngoku.
because most of the time ndithanda nje uba conscious phezu kwe-trap yabo ndithethe yonke story but andisathanda ubetha kwezi rap beats but ke kuba bendifuna naloo nto icace uba ndisakwazi urepa qha ndim nje lo uyekeleyo yabo. Sikwazile phakathi uba ke siphalaze iimbilini zethu, sibeke iingqondo zethu, sibeke iintliziyo zethu, ke sichazele abaphulaphuli nabantu abasilandelayo into yoba singabantu abagqitha eentweni ezinjani kule nto yale mijolo and ne-experience yethu ngomjolo. So uConfessions ke ngoku ugabadela kwizinto ke ngoku ezinjalo. Ezinye zithetha ngendlela kungayo apha emhlabeni. Kwelo lizwe sithetha ngentlalo, sithetha ngezinto ezenzekayo, intlupheko, nentswelangqesho, neemeko ezimaxongo zelizwe, i-gender based violence, nabantu esesiphungukene nabo ababalulekileyo ebomini bethu, kwifemeli nee-friends. UGenesis ebebonakalisa nje izikili ke nakhe ezoba umhambi yena wenza njani xa ngabe erepha nam ndenza njani, so ndizichaza uba mna yintoni endizibona ndi-powerful ngazo. Uyazichaza yena uba sisiqaleko sento, yi-introduction. So uGenesis sisiqalo. Ekasi ndihero ewe kaloku bendithanda ndizomela ikasi nditshilo noba ningathi ndikwazi ukucula isimoko into endimotiveyileyo ngoku-Good Meets Great ndifumanise uba imandi laa nto yosherisha ii-ideas nabanye abantu kuba xa ucula wedwa awusoloko ukhupha izinto ezi-unique kanye wena uzocinga ngendlela yakho le yakho wedwa, kanti xa nibanintsi abanye abantu bavela ne-idea ongakhange uyicinga and then end up nenze ingoma e-powerful. Siye sadinga usebenza nabantu abaclose kuthi and abantu esishera i-common interest ne-common feeling nabo. Ezikhona ii-features ezinjengonanko, indlela eyaqala ngayo laa ngoma sayithetha eteksini. Saqala sayincokola into, sa-interacta, sa-exchange ii-feelings nee-experiences, then yonke loo nto leyo it led to a song, uBlessed Enough. Yayibona loo nto leyo ibuyele kulaa nto bendikhe ndayithetha uba imandi into yosebenzisana nabanye abantu because baye bathi gqine ingcinga ehlukileyo. Same applies to ukwelo lizwe no-Confessions. So ngezaa way saqala sazincokola noSipho S, but egqibeleni za-end apha ziba ziingoma. Confession yena besimenze soyi-2 safaka uSipho S ngee-vocals qha wa-end apha ke ngoku enazo nento ungathi usibethele i-chorus. Kwelo lizwe ke wayeze nayo ke i-concept. uSipho S ndisebenzile naye kwi-album yam naye last year, i-album ebizwa Umhambi Wendlela ibiphuma nge-21 ka-August. So after working naye I realized into yoba mna naye we have a lot of similarities, we have so many things in common, and aphinde uyi-artist yomoya eyenza umngqungqo ijazz. So ezinye zeengoma simfeaturishe kuzo kwi-EP ulantuka uSipho S zingoma noko ebezidinga i-vocalist, ebezidinga umntu onala voice thina singenayo. Nee-producers ke sisebenze nazo zii-producers ebezine-interest at heart nathi, ii-producers ezifana noWezawadi, uSipho Gxowa ohlala ngapha eHarmanas eZwelihle. He used to work with Bravo Leroux, also worked with uAnele Sondiyazi from eBloemfontein, waziwa ngo-Art Poetry. Abekhona uVVS owaziwa ngoba nguBlack Heart wangapha eMakhaza osebenza eKFTF Records kaSiflavor the Fam. Abekhona uSamkelo Henry Duna owaziwa ngoBhiza KFTF, nayo yawaweka as i-engineer ne-master yeprojekthi lesiyenzileyo. Yandazi lingibani nikalamu igama ngu-Ali. Good Miss Great. Yama nomhambi nikalamu we straight up from Cali. Good Miss Great. Yandazi Into eyenza different ndihluke ngeento ezininzi kakhulu. Ndike ndazimamela nami ezinye ii-EPs yabona, and ndayifumana i-inspiration ne-motivation kuzo, and it's the same motivation and inspiration
ekhuthaze into yoba lena i-EP kaGood Miss Great ibe nayo iyenzeka. Most of the time abantu badla ngodibana kwii-mixtape, badibane nakwii-albums, but ke ngoku i-rare into yoba abantu benze i-combination kwi-EP, of which mna bendiqala ukuyibona ku-Pro Child noHlasela. Khona i-project whereby like ufind uba kwenzeka the same thing. So ikhona i-EP ebendike ndayimamela ethi Inqoma edibanisa uPro Child noHlasela. I think loo Nqoma EP zezinye zee-EP ezinefuthe kakhulu kwi-project edibanisa abantu ababini. So into eyenzekileyo apha nam ndizi-expresse ngolam uhlobo, ndabonakalise yam indlela endicinga ngayo, yabo. Nendlela phana isiphalaza ngayo imbilini yethu ayikhethi ibala uba umhlophe, likhaladi, mnyama, even though ke sisebenzisa iveneki, yabo. So le EP ihluke ngeento ezininzi. Abantu abadala bangakwazi ukuyimamela into esiyithethayo phaya, because into esiyithethayo phana ayithethi namntana, ayikhethi uba umdala okanye uphakathi okanye ungakanani. Le EP yenze ndamazi Umhambi naye wandazi. Ezinye izinto andizithethi ngokomlomo, ndizithetha ngokomculo. Sure. So zikwazile ukuba zivakale ezinye izinto. And at the same time i-beat selection yethu kwi-EP yethu i-too excellent, because ndifumanise into yoba kwi-EP yethu ikhona i-dungeon, ikhona i-boom bap, ikhona i-underground, ikhona i-neo soul, ikhona i-trap, ibe khona i-crack. Yayibona loo nto leyo. So basically there's so many genres kwi-EP kaGood Miss Great. Nakwicala lento esizibhalileyo i-concept zethu zi-diverse kakhulu and zi-crucial, yabo. Yenye into leyo eyenza into yoba i-EP yethu ibe different. And also i-EP yethu ayikho vulgar. And ke ngoku enye into emotivate uGood Miss Great nguPrince Ali, yabo, because there's no Good Miss Great without Prince Ali, yabo. Hence it's a combination EP. So his energy, his strength, yabo, his abilities have shaped, yabona, the project to be what it is. So yeah, this is like a Goku Vegeta fusion. Qatho ndolufezile lona ukholo lundiwezile, kwanezinyanya zindincedile, kobubongi zindigadile, inyaniso ndiyazile, iziyalo I-challenges esisafeyisana nazo bizezokuba ezi features like besizi-aimile. Ekuqalekeni kwethu ukuyenza le project, I think siqale nge-3 kaJanuwari. Kwangela xesha iposter yethu yokuqala yayiphuma ku-social media, ku-Facebook, isenze isazisi uba sizawukhupha i-project elolu hlobo. So ngela xesha yonke into yaqaleka kakuhle, kwangena abanye abantu ebomini bethu official nabo ababetsalwa yile nto sasiyenza, yakhula into, then sakhuthazeka, sadibana nabantu ngabantu. Then ke ngoku nathi saneminqweno yethu uba ingase sisebenze nabanye abantu abangabanye kule project, ngenxa yoba besinezo aims besinazo. Nangona ke izinto zingakhange zenzeke ngokweminqweno yethu, kodwa siqhubelekile kodwa nokusebenza nokufumana abanye abantu still abaye bayenzele kwi-project iphumelele. So after loo nto sitsho sakwazi uba sibe nayo iphisi noMhambi uba sikwazi uzenza ezinye izinto, nangona ke bekukhe kwehlezo ezo ziganeko. Ezinye zeendlela esiye sa-overcome ngazo ii-challenges ebesizifeyisa ibikukubhiliva le nto sidibene ngayo siyenzayo ngomculo, because of ke besitshiseka like uyibona impumelelo yayo nokugqibeka kwayo, yoko neenjongo zethu ngayo zezinye zezinto eziye zasomeleza uba siqhubeleke. Besinako ukuphazamiseka kancinci kwi-rehearsal, yabo, but si-endaphe sikwazi uyifumana i-chance. So mna into endinoyikhuthaza ndingumhambi Wendlela yinto yoba xa usenza iprojekthi elolu hlobo akudingeki into yoba ube phandle kakhulu like ebantwini. Iprojekthi elolu hlobo iyakudinga into yoba usoloko uzoned and ube nespace so that uzokwazi ufocusa, because of immediately uba phandle kakhulu uzayiluza ifocus and abantu baza kudistracta kule nto uyenzayo,
uzawuenda apha ubamba uyeka yabo, because of iphupha lakho uzamane ulithetha nakubantu abanganqweneleli kuhle yabo, benze ngezo zichitho zabo, ngezo ndlela zabo, uzibone nawe ingathi ngoku qhwayele emva. So ndifuna ukuthi ifuna umuntu ostrong engqondweni iprojekthi elolu hlobo. Ndifuna umuntu onomonde because mna noPrince Ali njengoba bendisitsho into yoba siqale usenza isaziso nge-3 kaJanuwari uba iprojekthi izawuphuma nge-20 kaAugust. So loo nto leyo ayonto elula, which like 8 months ibi-experience. So nam ke ndifumene ithuba lokuba ndikwazi umazi ualizwa Myoyoane uba ngubani, ngumntu onjani. Andazi uba ndiqale but I'm gonna say all these things. She don't describe of a man I'm in love with. I think people should show full care yabo for the project because of The EP iqulathe izinto ezininzi apha kuyo. Noba ukwimudi enjani uyakwazi ukuyimamela, yayibona loo nto leyo. And kwayona ikufaka kwiimudi ngeemudi kwayona nje njengoba besike sayicacisa. Khona le ngoma yam ithi The Doors. Mna ndayenza mna ndithethe yam into esam istoryline. Xa imanyelwa ngomnye umntu yena imcingisa eyakhe imeko agqithe kuyo but engafaniyo nale ndiyibekayo. So iza kwenza loo nto ke nala EP. So kule EP siyaphulula iintliziyo zokuphayo yabo, solula isandla yabo, siyacebisa, siyakhuthaza, yabona loo nto leyo. Siyavuselela, siyafundisa, yabona loo nto leyo. At the same time we're having fun, siyadlala because of le nto siyayithanda ekugqibeleni. And siyazikhuthaza kwathina into yoba asizuyekelela, yabona, singakhange sibe siyaphumelela, yabona loo nto leyo. So le EP senditsho I feel like abantu funeke bayibonakalise ikhe for yona because nayo iyayibonakalisa ikhe for abantu ngehlobo eyenziwe ngalo. Blessed enough to know, blessed enough to obsess. See the blessing, yeah, I'm niggas still think I'm next. Ndiyayazi le nto ndiyenzayo and kudala ndiyenza for iminyaka 12 yabo. So ndinayo experience yomculo and akekho umntu endiqondayo uba angaphinda abe njengam. Sure. Because ndizohlala ndiyirhasi yabo, and ndiyayicacisa loo nto noba ndiyiphi. Molweni, igama lam Alizwa Myoyoane, qongeni ndaziwa ngoPrince Ali. Alizwa Myoyoane ngwakugatyane kodwa ke ngokukhulela uhlala kwi-side B ko-TR Khayelitsha. Yam ivision yeyokubana like abantu bangangam like bayibone uba okay nabo bangakwazi uba like bafike kwezi ndawo bafuna uba kuzo, okanye italente yabo bakwazi uba bayiveze noba sekunzima kanjani. Uba nam ndigqithe kwinto ezininzi kodwa ndingelo namhlanje. Sure. Molweni, igama lam ndinguSiphoseth uTyonase, qongeni ndaziwa ngomhambi Wendlela. Umhambi Wendlela uzalwa eLady Frey kwilali yakuNcuka eTranskei, kodwa ukhulela apha eside B ko-S beKhayelitsha. Ivision for iCape Town neKhayelitsha kukubona i-transformation ne-change, nobona i-empowerment, nobona i-upliftment specifically kubantu abangoosomashishini abazizamelayo, nakubantu ke abakweli phulo le-arts and culture. Sinqwenela ukubabona bephumelela, bangatyhafi kwezo zinto bazenzayo, kwenzela into yoba ke neento ezifana ne-unemployment, i-poverty, social ills sibe singazi-overcome ngaloo ndlela. Kanja kum it means healing. Motivation kum iqala from myself, from the ideas that I see in my mind, the pictures that I paint in my membrane. Sometimes I scramble in my old music and collect the music that I did 5 years ago, 10 years ago, and try to check it over, compare it to the music that I do today, how far I have evolved and changed. So I sometimes criticize myself, I sometimes put myself in an edge, I sometimes put myself in a corner, in order for myself to get the utmost results in the things that I do. So motivation nantsi apha kum kule computer and not hippie. Ihlobo endinozidescribe ngalo mna ndingumntu osimple, ndingumntu oyithandayo inyani, umntu honest, ndingumntu straight at the same time.
ya bathandayo abantu oluthandayo ikasi lakhe ndiyalirepresenta ikasi because nekasi liyandirepresenta. Yeah, I'm the product of the people. Yeah, that's how I describe myself. Ndiyayithanda i-art, ndiyawuthanda umculo, ndiyazithanda neento ezikhulisayo engqondweni. Abanye bayandelela ngenxa yendlela ke endithi xa ongayo xa uthetha. Ucinga naxa urap uzofana naxa uthetha. Sure. Kanti ngelaa xesha uzuba usemoyeni wale nto uyithandayo. Nabani na nee-actors azikho njengoba uyibona phaa. Unkunza kakhohlakelanga real life. Mna ngathi ndingumntu othanda u-express ii-feelings ngomculo because andikwazi sometimes uthetha ezinye izinto ngomlomo. So ndikholwa kuzithetha ngale nto ndiyenzayo and ndiyathanda kakhulu no-freestyle. So even phaa kum like xa ndipheka noba ndenza ntoni phofu ndiyafreestyle ngento yonke. And abanye abantu bona bacinga laa way like iyandiphambanisa or something but yendenza ndibe ntswempu, yabo. Qha ke mna ndiyayazi into endiyenzayo and ngathi ngumculo mani ondiphilisayo kwiinto zonke endidlula kuzo. Ngeke kancane uzoshare dala lo mculo bemana ndokhela ndaba babona ukuba ndifef nee-DMs mani ufumana kubantu like abalandela umculo wakho. Amanda pressure Bona uba bayadimanda like okokoko basoloko bewilile bazi uba uzokhupha ntoni next. And bane bethetha uba bethetha ii-comments ngeengoma zakho. Yazi xa ufuna uphumelela ne kudingeka ukuba ube ne-energy. Impumelelo ifuna umuntu one-energy, impumelelo ifuna umuntu onomonde, impumelelo ifuna umuntu ozimiseleyo, oyaziyo into ayifunayo. You need hard work, you need assertiveness, you need motivation, we need a code of morals. You need i-morals xa ungumntu ofuna impumelelo. At the same time kulena into yethu ye-hip hop ukuze uphumelele uyayidinga i-pride ne-ego, ezo zinto ezimbini, yebo. Uyawadinga la matshamba, uyazidinga ezazigqezu, uyazidinga ukuzixelela because ke xa ungazixeleli ngubani uza kuxelela. You see, so you need confidence, you need uba uhlale u-realistic ngawo onke amaxesha and urealize into yoba xa usenza into entle hayi wonke umntu uza kuncanywa. So what I'm trying to say is funeka ube ngumntu oskeptic, funeka ube ngumntu oyimfuna lwazi, ube nabo ubulumko for impumelelo because impumelelo ifuna umntu onobulumko not umntu otyefetyefe, yabo. Utsho noZahara impilo inzima ifuna abomeleleyo. Uba womelelanga then this is not for you. Go home. Dreams do come true, Fred.